こんにちは、ますみです。本日は Microsoft の AI イノベーションのチームのジェネラルマネージャーであり、なおかつセマンティックカーネルの開発リードをしているイヴァン・チャキさんに独占取材をすることができました。少しだけ前置きとしてイヴァンさんとの出会いを話すと、私のチームが生成 AI の戦略コンサルの仕事をする中でセマンティックカーネルを扱う機会があり、その時にイヴァンさんとのご縁がありました。それ以降も弊社で約80名の新卒エンジニアに対して9日間のセマンティックカーネル研修を実施したのですが、その時にもイヴァンさんのチームに非常にお世話になりました。そんな中で今回 Microsoft Ignite 2024のイベントに私自身が参加することが決まり、実際にアメリカで取材をさせてもらうことになりました。イヴァンさんはかなりお忙しい方になるので、今回ご快諾いただいたことをこの場を借りて感謝申し上げます。今回は英語の対談動画になるため、非常に不安に思う方もいるかもしれませんが、動画の最後に日本語の解説も入れるため、その点はご安心ください。また1年以上前の動画になるのですが、セマンティックカーネルの教材の動画を上げているため、もしもまだセマンティックカーネルを知らないという方は、先にこちらの動画をご覧ください。それでは本題に入っていきたいと思います。こんにちは、ますみです。本日はセマンティックカーネルの、ジェネラルマネージャーのイヴァンさんに来ていただきました。ものすごい貴重な取材を本日させていただきます。本日の流れとしてはセマンティックカーネルの概要を最初に説明していただいて、その後にいくつか Q&A セッションを行いたいと思います。それではよろしくお願いします。I'm Evan Chaki. I'm the GM of AI Innovation at Microsoft, and I also look over Semantic Kernel. For folks that may not be familiar, Semantic Kernel is an AI orchestrator. We abstract away all of the other AI services and SDKs below us and make it easy for you to implement AI into your own app. We have full GA support for Python, Java, and .NET. So hopefully one of those languages you prefer and you can start to add AI to your apps today. Thank you so much. Yeah, that was perfect explanation. All right, so next we will have some QA session. Great. Yep. And there's about 8 questions I want to ask. And for the first one, what is the development philosophy behind Semantic Kernel? So most of the people are engineers who listen to this YouTube channel. So if there is some philosophy, then we really want to ask that. Great. Okay. So for Semantic Kernel, what we try to do and make sure that we do is we are fully open source. So we're in GitHub, MIT licensed. We take that to heart. We make sure that as we're building Semantic Kernel, it's not just for Microsoft products. We tie into the best vector databases that are on the market. We tie into different types of AI models from things like Hugging Face and AWS and Gemini, but also, of course, Azure. And what we try to do is to make sure we keep our main users at the core. And really, our main users are enterprise app developers. So we built Semantic Kernel from the ground up to focus on the enterprise trust pieces that you need, things like telemetry, things like logging, to make sure reliable AI and safety is incorporated. So for us, and really our whole engineering team, that's what we focus on, to make sure everything we produce is high quality, ideally no breaking changes, and that can run at full mass global scale. Right, so that's a very unique point in Semantic Kernel. Right. So probably that might be one of the key points of Semantic Kernel, but the next question is a bit like near to that question. So what are the key points you'd like to emphasize to the engineer? Yeah, so I think for me, for Semantic Kernel, there's a few key pieces. So one is we want to make sure that it's really accessible to everyone. So we try to, across all 3 of our kernels, make sure that the development is easy to use, it's understandable. So we really start there as a key player. And then we start to build up of let's let you do kind of basic things, talk to your docs, talk to your data, connect to data sources, connect to models, and then start to make sure that you can do the things that you need to do for real productivity gains. So the other piece that we really focus on is things like agents, AI agents, where they can start to do work for you. And then we even build on top of that to say not just single agents, but multiple agents that can do processes that really meet the users where they are. All right, so awesome. So that might be, so it's more understandable. So that's one of the key points. That's right. That might be the reason why you're making time for Japanese engineers. Absolutely. Yeah, we want to make it available for everyone. It's not just for the biggest companies in the world. It's for everyone to use.
to help themselves, their organizations just achieve more and use AI to the max. Thank you so much. And for the next question, how do the roles of Python and C#, probably .NET and Java differ within Semantic Kernel? Yeah. So in my understanding, like the Python is the most advanced one, and with .NET and Java is sort of like evolving to follow the Python. That's right. Yeah, a lot of the AI innovations happen in Python first, because that's where a lot of the data scientists come from, the ML researchers. So you'll start to see Python libraries and SDKs come out before .NET or Java. So we try to keep up with that from our Python standpoint of anything that's really production ready, maybe new services that are out from large vendors. We'll pick those up and start with Python there. And then a lot of times we'll have to do some work to make sure C# and Java follow, and make sure, again, reliability's there, all the enterprise promises that we have work across all three kernels. Thank you. And for the next two questions, we want to ask for the difference between semantic kernel and prompt flow. Yeah. For the next question, the difference between LangChain. Yeah, so let's talk about each one. So semantic kernel, like I mentioned, AI orchestration. Prompt flow is really good at evaluations, right? That's really where they started. And the prompt flow team's been doing a lot of work to make sure evaluations are really locked in. So as you start to roll out from dev to UAT to production, you can actually take even your telemetry feeds, push that back into the evaluation tools there, and see how grounded is everything. Are things continue to work as you expect from when you rolled out, even from a pilot to everyone? So that's really the difference there. So you want to use prompt flow for evaluations to make sure things continue to work. You want to use semantic kernel for that orchestration. Right. So then there will be no like functions of like evaluation in semantic kernel. So we use prompt flow for evaluation, as in like LLM ops. That's right. And use semantic kernel for the orchestration. That's right. Because we abstract away everything, we really are that glue between all these services, whether again they're from Microsoft or other partners. And we want to make sure we make it easy to tie into those. But we want to give you and the engineers here the flexibility to say, I love XYZ products. We want you to tie into that at whatever layer of the stack makes the most sense for you. Right. So that's awesome. So it's not dense together, and like they're sort of like it's independent together. That's right. And we know people have already invested their time and money into lots of different types of services. You should not throw away the investments you've already made. Like, you have, let's say, even OpenTelemetry is a great example of this. I've already invested in Datadog or New Relic or whatever, whichever telemetry pipeline I like the best and I like to visualize the best, we allow that in all of our kernels. So we have OpenTelemetry where I can put in my key, you can send that data to your favorite pipeline and go see and visualize what's happening. So we do try to do the same thing all the way across the stack, at, again, any level. So use what you have, and even you should reuse the code you have. With AI, it's not AI or nothing. Reuse your plugins, the APIs you have, reuse your code. You've already invested a lot of time building things. Use those things. Do not throw those away. Do not start from scratch. Add AI where it makes sense in your process. Right. So that's absolutely one big strength in semantic kernel. Right. So I think for LangChain, we get this question a lot, when do you use each one? For me, LangChain is really awesome. It allows you to learn very quickly. And those things that come out that you see on your LinkedIn post, an hour later, those are in LangChain. And that's the value of LangChain. You're going to be able to play with the latest and greatest everything, right? That's not what we do with semantic kernel. Semantic kernel is for real production workloads at mass scale, where it's going to have all the pieces that you need to monitor what's happening, to know what your token usage looks like. Again, and to stitch together with that full stack like we were just talking about. So that's really where we see the differences between LangChain and semantic kernel. Right. So then are there any possibility to use LangChain as plugin? Yeah, someday? Absolutely. Right? The nice thing is we are, again, wide open. So with a plugin, that's just an API call. So if you have a LangChain agent or you have LangChain running somewhere else, you can definitely use that as a plugin. Just describe when I should call that plugin, and then I can go do that work. So again, if you've already invested a lot of time in LangChain, don't throw it away. Use what you have. Right. And even with our Python kernel, we support Jinja 2.
So if you have prompt files already there, you can port those over and start to use things like that. Right. Oh, that's so nice. So in most of like the enterprise company, I guess that they start from like proof of concept. That's right. And like they use LangChain, use Python, Yep. and then like move on to the production level, Yes. next step. Yep. So if it's that flow, then we can like reuse the LangChain's like some sort of module or a package inside Semantic Kernel as a plugin. Yeah, absolutely. I think the thing to watch out for that I hear from a lot of customers is, if you do that, make sure you lock in on whatever LangChain version you started with, right? So you don't have to worry about those breaking changes. If you try to upgrade, that's where sometimes you can get stuck. So just watch out for that as a developer. Thank you so much. And for the next question, what are the current challenges faced by Semantic Kernel? Yeah, so I don't know that we have a lot of challenges. I think we do a lot of time listening. We have open office hours every Wednesday, and for APAC, we have Wednesday nights our time, early morning that time. So it's really, what we do is we do a lot of listening to understand where are people? Are they just starting on their AI journey? Are they, months in or years in? I think that's probably the hardest thing, because we try to create our documents, we try to create samples for everyone, and that's hard, because if you're just starting off with your AI journey, you really don't know what models can do, what they can't do, when to call different models, when to use small models versus large models, when to call plugins, what vector store is the best. So we try to, as much as we can, make it easy at all levels, but that's really a hard problem to solve, is meet people where they are. And if I'm years into my journey, I may be looking for really specific, detailed items, versus if I'm day one. What we do to combat that a little bit is we have notebooks. Oh, right. So for the Python engineers, and actually even for .NETs, we have these notebooks where I can literally put in my key and just hit play and just start to see very quickly, within a few seconds, how Semantic Kernel works, how to call in to do things like embeddings or call plugins. And then for the advanced users, once you get past that step, we have a lot of sample code for Python, Java, and .NET, where you can dive in and say, okay, I'm trying to do this one specific thing. How do I do that? Let's take this code sample, maybe copy it over and make some changes from there. Right, so that'll be the challenges and the solution to break the challenges from the perspective of users. That's right. Right. Are there any technical features or challenges in technical term inside Semantic Kernel? I don't know if we have any technical. One of the things that's come out recently that we're really excited about, and customers are too, are the real-time API. So this is generally, so we'll maybe talk about some other types of APIs. So in the past, let's say for a chatbot, you would have text to text, these chat completions, and that's very known. The real-time API, which is voice to voice, where I can interrupt and I can do some really neat interactive things there, that's streaming to streaming protocol. Yeah. So for that's a little tricky for us, because we want to make sure that we can give all of our users things like, again, full telemetry, token usage, function calling. There's a lot of pieces there on the streaming to streaming of what do I do when I interrupt? What does that token look like? Because really it streams, so you don't get the last streaming token of usage until the very end. So we're doing some work right now, and that's probably the hardest work that we've done in a while, of these new types of protocols that are coming out. And we also want to make sure there's going to be other providers that offer similar services in the future, streaming to streaming. So we want to make sure we don't lean too hard into OpenAI's real-time API. And again, this is where Semantic Kernel comes in to abstract away. So that way, if I want to switch between OpenAI and some other provider that comes out, or Hugging Face or whatever, we want you to be able to do that with one line of code and just put in a different key or a different endpoint, and the rest of your code stays the same. So for us, that's probably the biggest technical challenge we're working on right now, is how do we make that easy and understandable, but also, again, abstract away all those difficulties so that way we can go fast together. Wow, great. I really agree that real-time API is so hard to implement. I first tried it by using JavaScript, but then I wanted to try in Python, and I was a bit confused about the differences. That's right, because it's multi-layer, right? So it's made for client side, like you said, with JavaScript, of on a web page or a mobile app or whatever.
and it has to client side say, oh, you're done talking. Now I need to send a request back to the server side and then do something there. So it's a different type of modality than people are used to. And even from an architectural standpoint, right? Usually everything is server side, so you don't leave keys. And now we're starting to say, well, actually it's this hybrid approach. We have some things that are run in browser or somewhere else, and some parts of your system are going to run in server like you're used to. And I think we're going to see that continue on, even between not just website and backend services, but even between computers. So we kind of call that hybrid AI, where if I want to run things locally on my device and do a few of those tasks locally, and then send that transaction out to the cloud, finish those pieces, and then send back results and then mash them together, we see that's probably one of the things on the roadmap that's coming. Wow, that's awesome. Yeah. I really think that it's going to be very hard to implement by like one developer, like without semantic kernel. Absolutely, and again, that's why we try to make it easy. And you're right, it's not just implementing once, but it's, well, what happens when all of these APIs and SDKs change every day? I mean, that's one of the things that we see. We have hundreds of SDKs and APIs below us. So every time our team or community person member does the check-in of a PR, we re-pull all these new SDKs and APIs to say, hey, is there any new ones? And then we run all of our unit tests every single time to see, oh, what breaking changes are there? And then what do we need to re-plumb to make sure that as we do our package, everything stays the same for the developer. Right, so that's very hard work. Yes, it is nonstop work for the team. Right. But we love it. Great. Thank you. So the next question is also a bit similar question to the latest one. So what is the future development roadmap for semantic kernel? Yeah, so what we've been doing is really listening to her since we announced our roadmap heading into Ignite, which is where we are today. So it's been fun in the last 6 months from build in May to Ignite now in November of 2024. Of just listening to customers. Again, we have these open office hours, we have a lot of listening tours that we do, along with the team triages all the issues in Discord every day and in GitHub. So we get a lot of feedback of where's the community, what's going on, and we take that to say, okay, if we've already announced what we plan on doing, let's make sure we deliver that. And now we're at a point moving from now at Ignite to build of 2025 of what's next. So there are a few things that we have today, but we also are still just on a listening tour even this week. So a few things that we know we need to do. We have our agent framework, which we announced actually a year ago at Dev Day for OpenAI, a single agent, and now that's even evolved to multi-agent. So that's still an experimental. We know there's a few more little breaking changes coming, so we want to make sure we get those in. And then after that, we want to bring that to GA. So we anticipate doing that before build of 2025. Our process framework, which we're really excited about, and a lot of customers are using heavily. We want to make sure that has all the enterprise pieces that people want and need at these really large scale of processes. We anticipate that also going GA before build of next year. So those are probably the two biggest pieces. And then around that, like I mentioned, the real-time APIs, the hybrid approach between device and cloud, and trying to make those transactions easy. So we'll probably focus on those pieces. There'll probably be some more as we continue to listen to customers over the next few days. And really over the holidays, we're taking all the feedback that we've received as a team, looking at that, trying to think about the future of where our customers want to go, where the industry is going, where Microsoft's going, and then trying to align all those things. And then off we go to continue to do PRs and check-ins every hour of every day. That looks so fun. So there's one question, it's not in the list. So I'm very curious about the concept of like a hybrid AI, as you mentioned. I think that's sort of like a different concept to the multimodal. That's right. Yeah, exactly. So is hybrid AI like a very innovative new concept that you are just like thinking these days, or is it like a general concept in Microsoft? Yeah, I think it's a mix of both, right? So we've always known, even since like client-server architecture for decades now, that there's times where you need to run locally. Like you mentioned JavaScript, right? If I'm going to write a web app, maybe I'm going to use TypeScript or JavaScript, and I can do a lot of the processing client side, and that'll save me from server-side processing.
So we've seen that, but there's a lot of times where you need server power, right? So the GPUs, NPUs, of course, with big models now, you're not going to be able to run that on your phone or your tablet, or even your PC. You need full server racks to run some of these things. Yeah. The nice thing is with some of the new investments that Microsoft's been making with things like Phi, so small language models, or even as Semantic Kernel, we've been doing a lot of work with things like Onyx and LM Studio and Olama, so you can run your models wherever it makes sense, on small devices, in satellites, and on cars, wherever you want to run these things, which is really interesting. We've already actually been doing a lot of work there for the last probably quarter or so. But right now we leave it up to your audience, the developers, to kind of figure that out and say, well, how do I make sure I don't leak keys? How do I make my own transactions where I need to kind of match the plan that was created and figure out which model to use, and even not just which model, but what location, client server. So it's something that I think as Microsoft we've seen in the past, and we're starting to see even some announcements with Windows, right? So Windows talked about their Copilot SDK where I can start to do more on Windows. So we want to make sure that we give users and developers access to whatever they need to. If I need to run everything locally, great. We support that today. If I want to run things in the cloud, okay, we do that too. But again, this hybrid approach I think is going to be interesting for low connectivity or intermittent connectivity, or even, hey, I just bought a Copilot PC and it has this awesome NPU or GPU on it. If I can run a model that does what I need there, we should make that easy. And then if I don't happen to have that particular type of device, well, that's where our templates come in, right? Our prompt templates, because we already have areas there where I can say, if service one on my laptop's available, use that. Oh, it's not? Okay, let's go call to the cloud. So again, we have the infrastructure in place. Right. We've even been doing some work on what's called AOT, which is I can take the kernel and I can kind of pre-build it so it can run even faster on devices that have compile limitations where I want to run it as fast as possible without having to compile it in real time. So we've done some work there on .NET side, and we'll continue to do more work across all three kernels. Right. So I thought that was like a very big advantage, like comparing to other LLM like orchestrator or like in frameworks like LangChain. Absolutely. Yeah, I really thought that, but is that correct? I think so. I mean, there's certainly a lot of SaaS products too, and PaaS products that are awesome. But again, you have to have cloud connectivity. So if I'm on a boat, on an airplane, in a space shuttle, I don't have great connectivity all the time, but I still want AI to help me do my work or help answer questions for me, or have, let's say, a local vector store that I can ask questions, about whatever it is that I need help with. So again, we want to support, and it's really that accessibility piece, right? Bring AI to everyone wherever they are, even if I'm in really remote locations with really bad Wi-Fi or no connectivity, can I still use AI to help me do my job? Yeah, that's so visionary. Great concept. Thank you. So for the last question, it's sort of like a geek question. Yeah, great, awesome, let's do it. So in this event, Ignite, there was the announcement for Azure AI agent service. And before Ignite, I noticed that there was no planner feature in Semantic Kernel for Java. That's right. And I thought that probably Semantic Kernel engineer was already knew about this feature, AI agent. But so my question is that, will Azure AI agent service will be one of the best practice in building agents in Semantic Kernel? Yeah, so you have a couple of options. So maybe we'll talk about planners just really briefly. So planners have really evolved. If you've been a user of Semantic Kernel for a long time, or from the beginning, even 2 years ago almost now, you've seen we've created these planners. And we did that because we knew we needed AI to plan out, what do we call, what do we do? And we did that in prompts, and we did that in kind of some early day thinking. And we've evolved that. And the best thing is a lot of the model providers now has seen the power of planners. And guess what? They built that directly into their inside of the big model. They have these little models that say, hey, I know how to do planning. So they fine tune these little models, and they call that function calling. So all the big models now, from Mistral and Gemini and OpenAI, they all allow you to do this thing called function calling. So now, because that
does exactly what you want most of the time, you don't need planners anymore. Right. So that's why you won't see any more advancement of planners. There is like this small time where you need a planner, which maybe I'm going to run some local model that doesn't have function calling. You can always go back to say, okay, if for whatever reason function calling is not available, you can use the planner type of technology to prompt in and say, hey, here's what I'm trying to do. Can you make me this plan? Here's my plugins, figure out this and generate JSON or XML, and we'll execute it. So that's kind of the evolution of planners. So you probably won't see planners anymore. The new type of planning is function calling. On agents, I think I've been a huge fan of agents really since OpenAI announced it for Assistance API. I love it. I have a ton of agents that do work for me. A few reasons why I really like it. So one is it's sort of a managed service where I can put in my system prompts. I can upload files without having to worry about a vector store, and it'll do the chunking for me. I can turn on tools. I can turn on code interpreter and have it even write code for me and execute that code. So that's great. I think there's a lot of use cases where you can use some of these kind of managed service agents from Azure OpenAI Service or Azure AI Agent Service, like you mentioned. In others, there's a lot of providers out there. With the agent framework, the nice thing that we do there is if you want to use Azure AI Agent Service, that's great. If you want to build your own, just from like a chat completion agent, you can do that. If you want to use other providers' agents. And the cool thing is we can actually have all these agents work together and converge no matter what source they're coming from or what endpoint. And we can have this shared chat history so they all know what's going on, what to do. So we're really excited about that. But I think for me, it's very easy to go ahead and just make an agent, deploy it, let that be managed in Azure for you. You get an endpoint. You can bring that into Semantic Kernel. We already support that today, and we've done that for a while. So for me, that's a great place to get started because I can spin up all these agents. The one thing with agents, and especially for your developers here, is try to make your agents as small as possible. And what I mean is I have an agent that just makes adaptive cards for me. Right. So I turned on structured output. It only generates JSON. And I told it, look, you're an expert in adaptive cards. You've been there from the beginning. You know it all. And it does great work. But I don't overload it. I don't say, hey, you know all types of languages. You know everything. And that way I can put it in my process and have it do this one task for me really well. And if it makes mistakes, if I need to tweak it, I can change this one agent, and just like regular code that we've been writing forever, I can deploy it from dev to UAT to production. In that one change, I don't have to retest everything. I can test that one workload and that one workflow and do just that. So I'd say make your agents small, definitely use some of these new services, try them out, and then, use those evaluation tools like we talked about in the Azure Foundry portal or any other service that you like to use. So we're really excited about the future. And really, I'm excited about not just where we are now, what Build's going to look like in May, and what Ignite is going to look like in 2025 when we're back together, right, in person, and we can see, wow, how much has AI evolved. Yeah, that's so interesting. Yeah, small agent. I also think that that's a very key point, like making agent. Small agent is better than like big agent, like multi-agents will be better. It's a micro service that we've been building for years now. You take those same concepts. Smaller is better. It's easier to manage. You can deploy just this one piece, not your whole application. And that way, if you need to roll back, you roll back the one agent and you're done, right? So it's again, the same principles we've been doing for years and years and years now. We need to not forget all the principles that we've learned and all the pain that we've had to learn through. Apply all those same things to agents like we do today. Right, okay. Thank you so much. All right, so the answers for the last question will be probably Azure AI agent will be one opportunity, and there's also function calling using AOAI. Yes. So that's right. Yep. That's okay. right. Thank you so much. Then probably this is the end of the video, and if you have some message to like Japanese engineer, then we can take time for like giving a message. Perfect. Great. If you have some. Yeah, I'd love to. So I think for the listeners, a few things to really think through. If you're just getting started on your AI journey, it's not too late. Start today. Even though if you see people and experts here that know how to do it, you can start today and be an expert in the future. So do that. The other thing is look for processes within your own organization or within your school
that should be automated, that are painful for people, and make that easier. Look at ways to use AI and the things that you're learning today to go implement AI where it makes sense. It's not across the board. Find that process, find that friction point, and just make the world better using AI. Thank you so much. Yeah, thank you. Thanks for having me. Yeah. いかがだったでしょうか。私自身、イワンさんの話にものすごい感動しました。最後に日本語の解説をしていきたいと思います。まず冒頭でイワンさんからセマンティックカーネルの概要について説明していただきました。ポイントとしては、セマンティックカーネルが AI オーケストレーターのツールであり、AI を簡単に導入するための SDK というふうに表現をしていました。そして現在は Python と Java と .NET、すなわち C# に対応しています。そしてその後私から8つの QA をさせていただきました。それでは順番に質問に対する回答を解説していきます。1つ目の質問が、セマンティックカーネルではどのような開発思想を持っていますかという質問をしました。それに対してイバンさんは OSS であり MIT ライセンスなども取得していて、ものすごいオープンであるということを強調していました。そしてそれに加えてエンタープライズアップデベロッパーのためのツールであるという話をしており、非常にハイクオリティなアプリケーションを開発したい、そういった人たちのために No Breaking Changes、すなわち破壊的な変更が起きないようなパッケージにしているという点も話していました。それだけでなく、フルマスグローバルスケール、すなわちとても大規模な AI システムにスケーリングさせていくことをしっかりと加味した設計になっているという話もしていました。その他にもテレメトリーというフレーズが動画の中で出てきたと思います。このテレメトリーという言葉はいわゆるオブザーバビリティ、システムの状態や性能を監視するような、そういった機能になります。そのためにしっかりとログを収集してきて、それらを可視化できるような、そういったことにもサポートしているという風な意味合いになります。正確にはセマンティックカーネルの中で可視化をしていくというよりかは、プロンプトフローであったり、今回発表された Azure AI Foundry というプラットフォーム上での可視化に該当すると思うのですが、そこも包括してセマンティックカーネルはテレメトリーを大切にしていますよという風な話になります。続いて2つ目の質問として、エンジニアに伝えたいセマンティックカーネルのこだわりポイントは何ですかという話に移りたいと思います。1つ目の質問と少し類似した質問になるのですが、accessible to everyone、すなわち全ての人に対してアクセス可能な状態であるということをこだわっていると話していました。多くのデベロッパーが簡単に使える、そして分かりやすく使うことができる。具体的な使用方法としては Talk to the docs and data、すなわちドキュメントやデータに対して対話を行うことができる。Connect to data source and models、すなわちデータソースやモデルに対して連携をすることができる。こういったことを簡単にできるのがセマンティックカーネルですよという話になります。それ以外にも AI エージェントに対して対応している。その先にはマルチエージェントというところに対する対応もしっかりと加味しているという話も強調していました。この話は非常に面白いポイントでして、後半の方でこれに類似した話をしているため、ここでは詳細は省略します。続いて3つ目の質問として、セマンティックカーネルにおける Python と C# と Java の役割の違いは何ですかという質問をしました。この時、私の推測としては Python が最も進んでいる状態であり、それに追随する形で C# と Java が進化していくというふうに理解をしていました。実際にイバンさんの回答としてはそれは正しいというのが結論で、 Python から基本的にイノベーションが生まれていく。なぜならデータサイエンティストやリサーチャーの人たちは Python を使って開発をしていくからであるというふうに話していました。そして4つ目の質問、ここからが面白くなっていきました。セマンティックカーネルとプロンプトフローはどのように使い分けるべきですかという質問をしました。少しだけ補足をすると、プロンプトフローは Microsoft が提供する類似した LLM のオーケストレーションツールです。これが今までの考え方でノーコード上で LLM の処理だったり簡易的なエージェントの処理などを実装することができたのがプロンプトフローでした。しかしこの1年間でこのプロンプトフローの設計は大幅に変わりました。一番最初にプロンプトフローが OSS として出された時はコパイロットスタジオはなかったですし、 AI スタジオも確かまだ存在しませんでした。すなわちそういった AI の基盤サービスを持っていないマイクロソフトが一番最初に OSS としてそういった LLM の制御するための軽量なパッケージを出した。これがプロンプトフローになります。そのため多くのデベロッパーはプ
プロンプトフローを使うべきなのか、LangChainを使うべきなのか、セマンティックカーネルを使うべきなのか、こういったことで悩んだと思います。その使い分けについて今回の動画でどのようにするのがベストか明らかになりました。イバンさんの回答として、プロンプトフローはエバリュエーションに強いと。そして LLMOps として扱うのがいいという話をしていました。そしてセマンティックカーネルはオーケストレーションツールであるという話をしていました。ここで特筆すべきポイントは、イバンさんのスタンスとして好きな技術選定を行っていくのがいいと。すなわちとてもフェアな視点に立っているというポイントが重要になります。セマンティックカーネルを導入する場合、LangChainは使ってはいけないのか、そういうわけではないらしいです。LangChain以外にももともと書いていたソースコード、それはもしかしたら AOAI の周辺の API を活用したものであったり、もしくは AOAI の音用データというパッケージを使ったものかもしれません。これまで作ってきたコードの資産というものを捨てて新しくセマンティックカーネルで作るのではなく、それらもうまくプラグインとして使い回していくのがいいんじゃないかというのがイバンさんのスタンスになります。そして5つ目の質問も非常に関係するところなのですが、セマンティックカーネルとLangChainはどのように使い分けるべきでしょうか。こういった質問をしました。これは非常に気になっている方が多いと思います。まずイバンさんのスタンスとして、LangChainはめちゃくちゃ良いツールであると。これを最初に前提として言っていました。LangChainの強みはその開発スピードであり、なおかつ AI を実装する上での学習のしやすさにあるという話をしていました。一方でセマンティックカーネルはリアルプロダクションレベルのアプリケーションを作るためのツールであるというふうに使い分けていました。冒頭のセマンティックカーネルの説明の中で、ブレイキングチェンジスが起きないようにするために努力をしていますという話にもあったように、エンタープライズでアプリケーションを作っていくときに特化したフレームワークとしてセマンティックカーネルがあるというのがここでの伝えたいポイントになります。ここはいろいろな意見を持った方々がいると思います。実際に私が代表を務める会社ガリレージでもだいたい今60社ぐらいの企業さんを支援しているんですが、プロダクションレベルでLangChainを使うことは多々あります。逆に日本だとセマンティックカーネルを使っている企業ってまだ少なくてですね、例えば公開されている企業であれば富士通さんであったり、あとはサントリーさんだったり、そういった企業がセマンティックカーネルを使っているという話をしています。そのためこのポイントは賛否両論があると思うのですが、私のスタンスとしては確かにセマンティックカーネルはプロダクションレベルのフレームワークであるというふうに考えています。私自身LangChainも深く理解して教材を作ったり開発をしたりしてきましたし、セマンティックカーネルについても出た当初からずっとキャッチアップをしていて、内部のロジックの部分についてもある程度の理解をしています。その上で感じるポイントとして、セマンティックカーネルのカーネルはライフサイクルがLangChainと比べて非常に短いことであったり、他のライブラリへの依存度が低いという点もエンタープライズ向けであるというふうに考えています。もしも依存度が高い場合は、他のライブラリがアップデートされた時にそのアップデートした分を反映させる時にいろいろな場所に影響してしまう。それらの影響範囲を見極めながら開発をしていく必要があります。別の言い方をすると、セマンティックカーネルはものすごい軽量なフレームワークであるため保守がしやすいというふうに言い換えることもできます。これはメリットとしてもデメリットとしても捉えられるのですが、LangChainはものすごい多機能である分、エンタープライズで運用していくためにはものすごいブレイキングチェンジスが起きる可能性が高いというふうに考えることもできます。自分自身LangChainを使った方がいい、セマンティックカーネルを使った方がいいっていうのはケースバイケースというふうに考えているのですが、もしも開発余力がある場合はプロダクションレベルのタイミングでセマンティックカーネルを技術選定の候補として入れるのは重々あり得る話だなと思います。そこで実際にイバンさんに質問した内容として、LangChainをプラグインとして使うことができるかっていう話をしました。そしたらイバンさんの話として、セマンティックカーネルはワイドオープンなツールなのでLangChainをプラグインとして呼び出すのはありだという話をしていました。逆にLangChainで書いたコード資産というのを捨ててしまうのはもったいないという話をしていました。ただ、もしもLangChainのコードをモジュールとしてセマンティックカーネルが呼び出す場合は、LangChainのバージョンをしっかりとフィックスさせた状態で呼び出すという風なポイントだけ気をつけるように話していました。
そのため、ここまでの話をまとめると、アーキテクチャのベストプラクティスとしては、主に2パターンあるというふうに考えています。一つは Azure もしくは Microsoft のフィロソフィーに寄せたアーキテクチャです。具体的には AI アプリケーションオーケストレーターとしてセマンティックカーネルを使用し、AI エージェントオーケストレーターとして Azure AI エージェントサービスを使用します。そして AI エバリエーションのレイヤーではプロンプトフローを使用します。最後に LLM Ops の領域ではプロンプトフロー、別の言い方をすると Azure AI Foundry を使用するというのが Microsoft に寄せた場合のベストプラクティスになるというふうに考えています。2つ目の選択肢としては Microsoft のフィロソフィーではなく LangChain のフィロソフィーに寄せたパターンです。こちらの場合 AI アプリケーションオーケストレーターは LangChain になります。そして AI エージェントオーケストレーターは LangGraph になります。正確にはランググラフはエージェントではなく、ものすごい制御性の高いランググラフですよっていうのがラングチェーン側の解釈になるのですが、講義の意味でのエージェントというふうに捉えればランググラフが AI エージェントオーケストレーターになると考えています。そして AI エバリエーションのレイヤーはラングチェーンエバリエーションになります。ここはラガスという別の外部パッケージでも応用可能かと思います。最後に LLM Ops がラングスミスになります。すべてのソースコードをラングチェーンもしくはランググラフで記述している場合は、自動的に先ほどのテレメトリー、いわゆるオブザーバビリティの領域をラングスミスがすべてデータログなどを収集してくれるため、ラングスミスとラングチェーン、ランググラフとの相性は抜群です。あとはこのパターン1とパターン2のどちらをどの開発フェーズの時に使うかという議論になってきます。基本的に POC を行う場合はラングチェーンのフレームワークに寄せるのがいいのではないかと私は考えています。その上である程度要件がフィックスしてきて運用フェーズに入っていく、もう大規模なシステムが出来上がってきて要件が定まってきてこれ以上大きな変更は起きないという場合はセマンティックカーネルに徐々に移行をしていくというのも一つの選択肢かと思います。この時に AI アプリケーションオーケストレーターの領域をセマンティックカーネルに変えてランググラフの部分はそのまま残し続けるというのも一つの選択肢だと思います。もしくは初めからマイクロソフト側の思想パターン1の方に寄せていってセマンティックカーネルで全てを書いて AI エージェントは Azure AI エージェントサービスを利用していく。そしてエバリエーションから LLM Ops までは全てプロンプトフローで構築をする。これも一つの選択肢だと思います。ここまでが5つの質問の回答になります。続いて6つ目の質問としては、現在セマンティックカーネルが直面している課題、チャレンジは何ですかという質問をしました。まずユーザー視点に立ったチャレンジとしては、やはり AI のアプリケーションを作る障壁が高いという話がありました。実際に AI 開発の Day1 の人たちにとってはまず何をしたらいいかわからない。これが一つのチャレンジになります。それに対しては Day1 の人向けのノートブックを配布したり、それ以降のステップアップをしていくためのドキュメンテーションを作ったりしているというのが現在の対処方法になります。それ以外にもテクニカルなチャレンジはないかという話をした時に非常に面白い話をしてくれました。それはリアルタイム API になります。実際にリアルタイム API の実装をしたことがある方はお気づきかと思うのですが、リアルタイム API は今までのテキストトゥテキストのクラウド上で実行されるシンプルなモジュールではなく、ストリーミングトゥストリーミング、しかもこれはクラウドとフロントエンド、すなわちエッジ、ブラウザー側とのやり取りが発生する非常に複雑な構成になります。このストリーミングトゥストリーミングというプロトコルの中でしっかりとフルテレメトリ、トークンユーゼージやファンクションコーリングなどの複雑な機能を使用したい。このようなフレームワークを作るのは非常に難しいです。ここが最近イワンさんの感じる最も難しいポイントであり、今なお開発をものすごい頑張っているポイントだと言います。さらにただリアルタイム API を実装するだけでなく、たとえ OpenAI のリアルタイム API 以外のモジュールが出てきた時にもしっかりと対応できるような抽象的なアーキテクチャを作る。これを一つの大事なゴールとして置いていました。別の言い方としてハイブリッド AI を作っていくという話をしていました。ここで言うハイブリッドとはクラウドだけでの処理ではなく、クラウドとエッジ、すなわちブラウザー側、
それぞれにおいて処理ができる上、それらの双方交換の処理もできるようなハイブリッドな AI のコミュニケーションスタイルというのをシステム上で確立したいと。そのようなアーキテクチャを作りたいというふうなチャレンジをしています。これは他のフレームワークの場合、意外とまだできていないところなので、ここがもし実装できると、セマンティックカーネルを採用する大きな理由になります。そして少し6つ目の質問と関連する質問を7つ目で投げてみました。セマンティックカーネルの今後の開発ロードマップはどのようなものですか？イバンさんは主に3つのキーポイントを挙げてくれました。1つ目が先ほど挙げたリアルタイム API、すなわちハイブリッド AI を作っていくアプローチになります。2つ目のポイントはマルチエージェントの機能を GA、すなわち一般公開のレベルに上げていきたいという話をしていました。先ほど少しだけ触れた Azure AI エージェントサービスという Azure AI Foundry というプラットフォーム上の機能は単一のエージェントを作ることに特化しています。そのため単一のエージェントを複数個作り、それらをオーケストレーションするという機能が今セマンティックカーネルの中にエクスペリメンタルなものとしてあるのですが、これを GA の水準に上げていく、いわゆるプロダクションレディーな状態にする、これがものすごい大事な開発ロードマップの一つのキーポイントになります。そして3つ目の最後のキーポイントとしてはプロセスフレームワークというものがあります。現在こちらはセマンティックカーネルにすでに実装されているものになるのですが、実際に業務プロセスを実行するために必要なロジックの処理を記述する、そういったフレームワークがプロセスフレームワークになります。これこそまさに先ほど説明していた AI アプリケーションオーケストレーターを象徴する機能になります。実際に LangChain でも処理をつなげていくチェーンの概念があると思うのですが、それに近いものだというふうに解釈しています。このプロセスフレームワークは今なお多くのエンタープライズ企業から見てものすごい重宝されるような機能であると、そういったフィードバックをもらっているようで、これからこのポイントについても成長させていきたいという話をしていました。そして8つ目の質問、この最後の質問は非常にギークな質問なのですが、私自身ものすごい気になっていたポイントになります。まず背景として、セマンティックカーネルの Python のパッケージにはプランナーと言われるエージェント機能が乗っかっていました。しかしそれに追従してきたセマンティックカーネルの Java のパッケージについてはプランナーが実装されていませんでした。これに対してプランナーを実装する予定はありますかという話を半年ほど前に弊社のメンバーがセマンティックカーネルのメンバーに聞いたところ、実装する予定はないという話をしていました。これは非常に不思議に思っていたポイントで、代わりにファンクションコーリングなどを使ってくださいという話をしていました。そして今回 Microsoft Ignite 2024で Azure AI エージェントサービスという AI エージェントのオーケストレーターのツールが発表されました。これを聞いた時にセマンティックカーネルはおそらく事前にこのサービスが出ることが知らされていて、このプランナーのところを深掘ったところでこの AI エージェントサービスがどうしてもそれよりも優位なものになってしまうので、プランナーを作る必要がないと、開発の優先度を下げた、なんならなくしてしまったというふうに私は解釈をしました。そのためここで私が質問したこととして、セマンティックカーネルでエージェントを作成する際は Azure AI エージェントサービスを使うことがベストプラクティスなのですかというふうな質問をしました。これに対するイヴァンさんの回答は非常に分かりやすく明確なものでした。まず結論として Azure AI エージェントサービスにこだわる必要はないというのがイヴァンさんのスタンスになります。推奨案としては Azure AI エージェントサービスかファンクションコーリングを使ったエージェント構築が良いという話をしていました。そもそもファンクションコーリングをなぜ推奨しているのかというと、自前のプロンプトでエージェントの構築を行うよりも OpenAI や Google や Anthropic がモデルの内部で行っているエージェントの機能の方がより精度高くエージェントを制御できるというふうに考えているからです。これは私自身も非常に同感で、実際に OpenAI がストラクチャードアウトプットという機能をリリースした時にも、実際にその精度の比較をしている時にやっぱり内部モデルで制御をしている機能の方がより
精度が高くなるということが示されていました。そのため、LangChainが提供しているエージェントのように自前で制御をしていくよりも、ファンクションコーリングに機能を寄せていった方が良質なエージェントが作れますよというのがセマンティックカーネルの考え方で、だからプランナーの開発はやめたというふうに解釈をしました。そして最後にイバンさんの補足的な情報も非常に面白くてですね、エージェントをもしも作る場合の Tips を共有してくれました。それはエージェントはなるべく限定的な機能に絞った方が良いというベストプラクティスになります。たくさんのツールを持ったエージェントは一見便利に見えるのですが、ツールの選択をするところであったり、実際にツールを実行する際の精度はどうしても落ちてしまいます。イバンさんは実際に JSON の出力をすることに特化したエージェントという風なところまで機能を分解しているそうです。非常にこれ驚きだったのですが、そこまで小さいエージェントにするのかと多くの人は感じたと思います。そしたら複数のツールの判別であったり、もしくは複数のツールを持ったエージェントはどのように行ったらいいのか、ここで出てくるのがマルチエージェントという概念になります。セマンティックカーネルはエージェントの機能を深掘っていくのではなく、その機能はファンクションコーリングや AI エージェントサービスに任せていきつつ、それらを全てオーケストレーションするマルチエージェントの部分に今後注力していくというのがスタンスになります。ここまでの話を聞いて多くの人が気づいたと思いますが、セマンティックカーネルはどのような機能を実装していけば今後廃れない機能になっていくか、センターピンの見極めをしているというのが非常に面白いポイントになります。実際にセマンティックカーネルを使うと、この機能はないのか、ここまで軽量だと少し使いづらいと感じる人も正直いると思います。それはLangChainを使った後にセマンティックカーネルを使うと、いろいろな機能を自分で実装する必要があるからです。でも実際にもしも開発を始めて1年後に俯瞰をしてみると、そこで作っていた機能はどんどんとモデルプロバイダー側で提供されていったり、それに特化したツールが出てきたりと、プログラム資産としての寿命が短くなっていく可能性があります。そのたんびに機能回収を行ってテストを行ってと非常に大変ですと。その上、LangChainが提供するサードパーティーなどの依存パッケージと強く結びついてしまっているものを使うと、ものすごい保守性が落ちてしまう可能性もあります。実際に自前で作っていく場合にも、この外部パッケージとの依存性というのは考慮していく必要があるのですが、セマンティックカーネルとしてそういったところに注力していくのではなく、本当に LLM アプリケーションをプロダクションレベルで提供していく上でのコアな部分だけをセマンティックカーネルは提供していくと、大事な部分だけを提供していくというのが大きな方針になるのだなということが今回の取材で分かりました。ここまでが Q&A の解説になります。一番最後にイバンさんに日本人のエンジニアに向けてのメッセージをお願いしたところ、最後に一言 Make the world better という話をしてくれました。身近なところにあるペインのある業務プロセスなどを見つけて解消していこうと、そしてもっと世界をより良くしていこうというメッセージを語ってくれました。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは生成 AI が大好きなマスミがどんどんと新しい情報を発信していくため、ぜひいいねとチャンネル登録お願いします。またこの度インプレス出版さんからお声掛けいただき、こちらの書籍を出版したため、もしもご興味のある方は概要欄の URL から確認していただけますと幸いです。その他にも弊社ガリレージでは生成 AI のシステム開発、研修、コンサルティングなどを行っているため、今回話したようなセマンティックカーネルの開発や研修などをしてほしい方々は概要欄の問い合わせフォームからご連絡ください。最後にこの動画を見ているエンジニアの方々に向けて、もしも一緒に生成 AI の仕事をしていきたい方がいれば、ぜひ概要欄の登録フォームからご連絡いただけたら幸いです。ではまた。